Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried un o'r rheolau indecsau, sef y rheol pŵer negatif. Nawr, mewn symbolau, mae'r rheol yma'n cael ei nodi fel hyn. Mae'r bôn n i'r pŵer -a yn gallu cael ei sgwennu fel ffracsiwn 1 dros ac yna yr un bôn n i'r pŵer a. Nawr, dyn ni'n gallu defnyddio'r rheol yma i ddelio hefo mynegiadau tebyg i hein yn fan hyn. Mynegiadau lle mae gennym ni pŵer sydd yn negatif. Pŵer -2 fan hyn, -3 yn y canol, a -4 ar ochr dde. Nawr, i ail ysgrifennu y mynegiadau yma fel ffracsiynau, wedyn ni ddefnyddio yr rheol, a mae'r rheol yn deithio ni fod rhaid i dop y ffracsiwn, sef yr rhifiadur o hyd fod yn 1. So, fydde gychwyn ail ysgrifennu'r mynegiadau yma fel ffracsiynau, drwy roed 1 yn yr rhifiadur, 1 yn y top. Ac yna mae enwadur y ffracsiwn, mae gwylod y ffracsiwn, yn debyg iawn sylwch i'r ochr chwith yn fan hyn. Yr unig wahaniaeth ydy, lle mae gennym fi pŵer negatif yn fan hyn, -a, mae gennym fi pŵer positif yn fan hyn, dim ond a. Felly, ar gyfer 4 i'r pŵer -2, dyn ni'n gallu ail ysgrifennu fel 1 dros, ac ar wylod y ffracsiwn yn yr enwadur, byddai sgwennu 4 i'r pŵer 2. So eto mae hwn yn debyg iawn i be o gynnu fi'n wreiddiol o'r ochr chwith, ond mae'r negatif wedi diflannu. Ond wedyn, os fi'n edrych ar beth sgynnu fi fan hyn, 1 dros 4 di sgwario, wel, dwi'n gwybod fod 4 di sgwario, 4 lluosi 4 yn 16, felly oedd ei sgwennu hwn ychydig y fwy syml fel 1 dros 16. Ar gyfer y mynegiad yn y canol y fan hyn, eto dwi wedi rhaid top y ffracsiwn mewn 1 dros, ac ar wylod y ffracsiwn yn yr enwadur tro hyn, mae gennym fi 2 i'r pŵer 3. Eto, union rhyw fath ar ochr chwith fan hyn, ond heb y negatif. Yna, fyddai enrifo 2 di ciwbio ar y gwylod fan hyn, 2 lluosi 2 lluosi 2, mae hynny yn 8, ac felly mae 2 i pŵer -3 yn gallu cael ei sgwennu fel 1 dros 8. Ac yn yr un olaf ar ochr dde fan hyn, mae gennym fi eto yr 1 yn rhifiadur y ffracsiwn yn y top, ar gyfer yr enwadur, tro hyn, mae'r negatif yn diflannu, a mae'n gadael i fod 10 i'r pŵer 4. Nawr, 10 i'r pŵer 4, mae o'n 10 lluosi 10 lluosi 10 lluosi 10. Felly, os ni'n ein nodyn hyn yn y top fan hyn, i weithio hwn allan. Mae 10 lluosi 10 yn 100, wedyn sy'n fi 100 lluosi 10 lluosi 10, o wedyn oes 100 lluosi 10 yn 1000, a wedyn mae gennym ni 1000 lluosi fy 10, wel mae hynna'n 10,000. Felly, i orffen yn fan hyn, mae gennym fi 1 yn y rhifiadur y ffracsiwn, a mae gennym fi 10,000 yn yr enwadur. Cyfle nawr idych chi roi cynnig ar y gwestiwn ar y math yma. Dyma ni ychydig o fynegiadau idych chi lle mae yna pŵer negatif. Ceisiwch ail ysgrifennu hein fel ffracsiynau os gwelwch y dda. Ac unwaith, dych chi wedi rhoi cynnig arni hi, a cofiwch enrifo'r enwadur, gweithiwch allan y pŵer fel rhif cyffredin. Gwch chi wirio'ch gwaith wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.